ka nas de ala kontin baleri ba ka lingwa seme kan war online TV channel anda mandu ni chan kos nyak mla no rashne ban rach ka tin kontin charen lat bikori pode me inshallah de bana jelinkel dio je shirunen wan ba chikan te ngaitin ana no bana jelin report me inshallah gwaseme shala no sa te ka korm chitwok ka kor mo shene to wan shega na kalong re kor moni kor medit de kon lare no che te ji bon to wan ka che te ne to wan ti ku complain bo going kan yes pile ayu ka chi yes pile ayu ba sharen di fan bone ko gui kan no dong shi ka kan ne ten content makana duno bana madan la toki ta da de kon gui ke je bana jelin kel why ngum chi to ka pe mini ni sha na go so na me alar mi bej ko chi re ya te ka liam di mi chi to ten bana jelin kel en wala ka kondial changa jandang diok ka pai diok ron kina dang ro jandang it bakel bana jangaji no so report me a quick kor mi chi to gwan mi shale jebel iraq jebel iraq jen tiega ke juba la juba capital tiega ke juba juba me ngai kone man la capital dung south sudan jen gwada danen to korten kormo to ko tiega de and gwada mo jen take mining place de ko la gwada dan la damne la ka tet ketin dam la ka tet ketin wini mi take ne to letin kane to leto ka jodan chalat there are a lot no dong and that side and kwa mining kwa latin dong da la dur to goal they tetino but ke report chalat gwaseme netin kon tinte da gwada mo ka jankorodian ban report ban jeling but tega muku nala jago bela concern long en jebeli raga mo gwada dana to kariya mo tin jente ka central equatoria gwadepka okay leni jangtin long ka report an chalat most of the people till at gwada mo ka jang ki ka dinga community wa men chiriang me cha to gen chat pai to ke sunday mo bo thine diala no okay riang me cha to ke sunday ke cha to ke cha to kan wale ala do to ka friday ke saturday morning ke mena na chalat kan kon we ka pe ga dana chi tes nien an kore to la to kore chi to gene ne de kon nyin ko bana kulu we ka ne de kon chi yar ki chi na liudi en gwadran chi kore to tin nyen de ni kene de ni wa jene te ke shek pon mete wana mo mete ke de ni ko ngai kone me a mining place gwat mi mo mete ke gol labna janga je no gwat mo la ja tianga ke de ni SSPDF de ni South Sudan People Defense Force la kala ke gwat mo ne akela gwat mo la kana occupy ken dial kana occupy ko ji kana goro dong tembe to ka dan mining place gwat da tat ka adapted ko ken ten konen kule we ten kwala kwal ken jang panken ka kuma kirmi yadit so gwat wa shi ke nyen ke de ni so kana kon la no mi ke de ni SPLA yo ke de ni nas la panin ko ken ke bon dial kon te dor kan ke indicate but ne dial winna te ko ne de ti ka ngan ke SPLA yo ko jen ta dan ngai kon en gwa yiri ke tokten bala ro en SPLA yo but SPLA yo man jide chan chawe SPLA yo mengna nyenyo ke de ni ten kon na de ni SSPD ya ngaji no de en gwa mo point de ti de ni bon to ko ken de but all of them ke SPLA yo ke Sudan People Liberation in a position ko can take a door she can try which so they get chole ke ayo kan dia so sometimes I would to ke just pele ayo nyen kan nayo ki nang na ba wala ro kan nuore especially ke je report ko lat gwadme ne jangtung wan ne to take a survivor ne to motich kan ne yati gwadme lat ken no ken ten content mark na tin mark de ne SSPDF gwadmo mishal ke jabele rago ka mining place je ke dam ni tin mitene jang wang dien tin karodien tela doro dien ke report an chalat wa ne de to wa e ken wer meng na garkel mi chi survive gwaz mon kon kor by the way je ne ri choko jen baro wi do ngwan ke report an chalat tan lat ken no chi we ka kor tan lat ken jen bangwan bari report an che ju gwaz me ken ti jen baro
we don't want a Canadian corner watch it as Dio Jajibo, Yaripon, Shajibo, one. Michi Rekia Twogo, so Canadian Chalka dinner as speedy up to Chaka, you go down to think a base din. You can base din, and then in the next report, a lot a watch in edity may be involved to Kajan Kor down at walk, coach Dio Jacontun and Conan. And then you call your to Guadamo, Kajan crossfire, remember, code la take la take la day la can go anywhere. Micha macha your cogen la can might la can dwedge long alo chicken deer could go down a dobo penton as long as target deer no big and a topic and kajuj. Genta down the thing. So chirek yo to ngane, chirek yo to Guadamo, cha nay. Ticho Janbara William Chakanak, but Chalare tin Chana Guadame Wakanet con let a gold mine. But Timbo Conagano, native chicken take a gold mine. Manyam, Ramadana she survive, Michalat, Jano Guadamataka through the Guadame is right there, Ramame, so Roger, cha teach, cause cha you okay, Kakanganet and Konamakana, Chelado Kenyam, they need tea, con Yinikan, they need to take a share point. Remember, Micha share point, you mean that they didn't have speed up to. They need they can deni so and kwa michi nyenke deni mo okay michi nyenke deni kan ji kan ri chalka ti deni ko na be dor ku civilian ku ka lo jigdi de kan ka kwaran checkpoint ko kala no the army overrun the base dung ne kontila SSPD but kan lad bon okay deni SSPD so right now chidor yo to go no ne re ko ne anak e wa ke ngene jan karodi kachi garme chela da George ano ne de kontin tin tek Guadamo ne de kon kap ko kor wa kon ken tere kor ka ngane ke deni SSPD and then after that you could show ka civilian so it means that children involved maybe something like that so agenta dan chi leg mo cha tuo je and the report ne jen barro chekanek then cha garme cha kule ti ka ngane ka ne de kon ma kana cha wedio jene de tie kanware ko cha tich e kanware wala kangane ko ngai ko na just pila you just cha ka categorize no ken kanware kan dia telo to take other tribe then ka ngai ko na pila you a combination of many tribe te jangten te nuerten te ji ko traten te shainaten te kan ta te many people okay so the reality take a regimo but in a state ko kan gurgana ba ko gono ka ji pila you neng na yo then bekan all latino. And then I was reading a report, Machalat Pogbot Balwang, like spokesperson, Dunkuma SPLIO. Share condemn Maria Gadana Chitwok. Share condemn. A Jerry Gadana Chitwok, share condemn, allowing me that she SPLIO pin Dr. Machar, I can Charudian distant. I have the full information here. Mexican Lat Guasman. The Sudan People Liberation Movement or Sudan People Liberation Army in a position has strongly condemned the killing of approximately 30 civilians in Jebel Iraq, describing the incident as barbaric and unacceptable. I can condemn already and go, I can see a part of this. Which means that Chablaro to GSPLA IO tin Dr. Machatan, Kachablaro and Nas. No, it's still unknown. Kochang Ramdana ya teach, we go ya teach no kangan na chelaro right go to but chai intimidated and order laro can wear it. Chanakula tijan one kaka nuer tin kien te take central equatoria yo kan nuer tin kien ko no mo mungod bo ngoda kanalat but chi Ramadan en la kur kiran leri malarwai ni la kalat chi kana condemn can chi can take a tet come down chor larin we mean that I can quick can medan let me tell you this medan major to ka biam nom dio je kon medan me lero de konen abiam nom channel shop ku dangro shaganaitin and then she has feel ayo ke jogo no shine de tin kone re kone nyin ke don ke militia ni te wo guru so no more one thing anyok gwa de dan ka jen mishali Jebel Raga things happen before this me chi to no kenyam chana bne point de dio je jen Jebel Raga bone gwa de mone army mi changa ke den te be den te kone be beken ko beken dam beken banang but bagala ro ken kangane ke ji SPLAIO so let's come to the reality here reality jene Kir ma yadi che which had already. Tell me la new. Which had already. Any problem with work, ba blame no President Kir. Ko jen chi chene dial chaka dak. A chang bana la ro ne ti ka jang ne ti ka nuer. So you mean that Kir ma yadi chene dial chaka dak lo which a bit mal unless Kir point che ben ala che la ro mal at one.
so jen do badan bi mal ben ke je mo e kene chikin mi yadi chamal che jalad no bi mal ben tel rom bi mal ben ke je jem ne yena tema which we jek no which we jek telamal jenen yena mo everywhere liuna kudi chikir no che lia che jela niam ko bi liuna na re ka so Sudan ko mi ramen no go de mal de by the way che chamal che implement already so na me amde yena linga no korche tuoga ngwado mo mshale jebel Iraq no ka chene ri chop ke 70 awe nyam che ganak dio je sha more information cha je bo ke media to goal and kor mo jaten situation ngode so na me tuoga Central Equatoria che tuoga Jongle che tuoga United State no ka che tuoga ka panal so tuoga within tie ke Juba again me dwal ne ngwana again okay mi che tuoga Juba what will happen next we mean that they could have Juba anywhere ki around Juba sooner or later when in Juba dong de yuan majbo nobody know ko ngai kon lat ko rodien while ki re busy ke election mi chala do tel election mi dem talk wan mi mo mekan mal ken kon ben ci South Sudan ci bete kamal South Sudan ci akuin kwar cha jabelatin cause gor kamal after that mi mal ci kul ben den mena kul we ke election but ki re jeno no election latke jani population census la queen nat no ba ping nat ba jo kwen aliep ko mi ci queen kware to mi ci dem to bo nyok ci la do ne na man chal ke permanent constitution la bongon mo kuna la guide jani ba lat after that after election kan all this thing a mess ka kir mi yadit so cha goro te man ben ka South Sudan jan la yena lingeno dictator cha diere kaneten kona shuch pone kir mi yadit cha diere ka jang kon shuch che dier ke ji Equatoria che dier ke nuere as long as take a secure place mitel rieng mi chobeten kana ko no bichu ke South Sudanese people ten konen kwa kir mi yadit kwa ele support ke jaram dana dagwich right ke development be beneten mi development kwa million natin so na mene miditin kwa le jongni yenene ku ma SPLIO ajani cha road distant shika part of incident dana chi tok chine jen baro che connection mi dani kalat ka biemnom kan shika part of biemnom wade dana chine di twando chi gluten kan ne ti nyen kat ka to kan ne shi achanga jek ti shi akam shunken so we are not part of that kuma SPLIO mi cha kurche ter la we kan ka buka laro yes we are responsible ko la nyeni de ni kan de ni but kan de we buga civilian buga ngana but remember mi shi kurche to la SSPD la sapona nga la sapona jang chika biemnom dio shali ngono ko dana chi to ko hok ti jang de tin de la de ne SSPD te gatin even kore pai to pan ge ne mi bo SSPD bone kane content ka United State ke kama yom ala ngwene nuari content chal keter shong Malaysia so ken civilian pan ken nyen ken ganga nyen ken ge kum ker mi yadit ajen mla ken ka level no yen ke yen ngane ke yen GSPLIO ko ken nakane dial ke GSPLIO merame mo dong chikan chenga jek mo goro we yana we je gorki we kwa we go den balar no jin jiram kel ka SPLIO so la ka winga da ka wi Dr. Machar kan dialati wajiram dan letrik ki jaram dan nongri ti chikrto so name agenda na gore de nyaka kon kel ke kwi report ka manan en chitwo kan winimi gwan mo chine se ben shi gluten wana kati ko kien te de kon kelin gwasme gwa ene biya kamal yenetin kon tilin garwa no gwasme te loide ke support dan to bina ke channel man wana bala je report dung Dr. Machar akona lanisha ngoda bana me bala update ka kon Dr. Machar ngai kon diala ne yine dana sha yen ke ja right now charon che ko yan je ke chen jandang ro de bakel ka pay jok ron kin daro jandang ro de dich an wala chen nang jok wi mean that ka kor nini dang wante pay wo che chup karon lo wala te karon kel with the nin dang wan retijien ka detention whether that entire lokten Dr. Machar no Dr. Machar me dane kwa yen kana shoda kana jakap re wi ke juba kene me dane ke 2018 ne gwada cha mal cha jeta tin me were wi ke juba kenemen jien ka juba be we ka medical check up outside of the country kenemen jien ka juba be we ka Kenya ka Uganda ke gwada yalati jen cha ja confine re wi ke juba akir me yadit arami cha yen mi chengni jen ala marbus re wi ke juba chikire ko le jale ka dika kwi pol pande la we ka South Africa we ka United Arab Emirates we gwada yale koken
we ka Addis Ababa la je ya she captain chwa we mi la we ka Addis Ababa me la we go bang bang gwa de mi la je ya on ka bo la ko to doctor ngwan tikitin so ala nen yena ko la yong yen wona ne di yen kir nen no te te la de la de no mal teten but joyi de woni jen kamere bana roda ala joyi de woni jen kamere roda ko jeka wuken kamere kan rodien imagine da kama chate reti jen but tele medical condition mi am report ko kuide ko tele jekti lede point e kim yadit ko jaram danan we jega lum wo joyi we kamere bana roda mi joga ne kim yadi de nene win mon kie akonyal jin pondu jin chidi jek chika ronka ji ma juidi bo we kamere ban roda ko jela ran jo tene la jo no jina mi guri jeno ko te ka kwan la jo na no kwan me chu cham a chang chu me de ko mu ye cham be jinak bare yo ka bom we du bo we ka kwana mo te mi la lar ke nuore no dio je mi ke yene de ngai kel tene la jo no dong mi che ji ken ke te ka mi to ka ji dong doctor be jogo no chumit ka kel ko kur ka dong a mi che kor me kur che gor ba jogo no chumit ka kel ke jin bo chu en na me cho chap okay ba ka lis panya lo chi ka de chap dong ba jo chumit ka na me na so ka bom we du yo mi chi ku ben be ga bi cham go to win mi da ala jidu kwa bo we ka mere ben ro jan takir mi yadit ti jagla ka so Sudan we ka mere ben ka win mi da me jidu bo ka mele bo ka mere ben ro nyanta dan te kir sete me pol point Dr. Machar ka kir mi yadi de take a jui imagine that ramimo me take a jala kwera woni ka tirar take all the resources take a yankelu kan woda point de we jek ka jaram dan le tichuri lot ka jaram dan take freedom jaram dan take mut menang na ka de na take bone point kir mi yadi den yet wo juide we ka mere ban rod take billion of US dollar kan woda ba cha juide cha lon ka maka ko jichon CNN even talking a heart jal point bo be je boka je che jal che je lon mo jo kon ko di la sai ni kan ti mi jira mo we je ga lon remember that and wo je ko tin ko lat ki ji mo kan chiro do written be woni je ko kata o kin mi yadi we ka jamon amene mi chari ar wi ko am ko jen ta dana gor kin mi yadi de akir mi yadi juida bagwa tama danan we janno no ba mal be jeno ngre wi ka so Sudan dar yeto ke mi jen better mi wo ka tama jog ko mal ko lo no ka jeno jede tin logo je be mal be ben ko gwe jeno live the we gwa comfortable kana god ke still shaje be peleka kon ko do dan gwe je ko right na mi en gwe so Sudan ko ne chubre ku chu je tema man je gwe ke jongli state thousands of people which are displaced changna refugee camp mi jini wi we dien bokan jang pan ken ka DP camp na dorien kan te ka kwara kan te ke de jasas fidia ba dide mo mi all the places all the territory nying nuare chicken ke kev right now chikana ke bo man nying Equatoria what ko lingo central Equatoria chi ko de tokten all the place che de ni dia che ga jakten thousands of soldiers SSPDF tin kwa kir la gang wi kwam kan de kon en wala tin na ko kon ko la ka mo kemet ku kim yadit ko bot ko le jaka tool ko bene dial be ke slave ke be ga jaka kwanke ba le kidi jeng to ba ko le lat but still mo da chikin ya di chebete ka pal point so Dr. Machar mu we barar I believed kan ga de bone to wan no bi mal be bere wi ke so Sudan ko jenta danen men gor ke ne dia ko Dr. Machar is the only person mu ko ko de mal dere teten te ga jang mo ra online la je no chang cha Dr. Machar chaje kamrar chilia che bungo. So the question is this: kan werbe na ko ma ka wala ka jang na ma ka no ko lati ke tilat Canadian. Mi cha go berar en me chala peace implementation. Ne ko na kana chi kan wer ne ko na kana ke de ne SSPDF wer ku kala gang na Rodian. Ajen ta dan ler ngaro de ne ke je. So chawla ro chen ke berar ma char eto bu kor wo woniam. Okay, mi SSPDF ngot ken wo ken ka mu ku kana ku kan ga ma da kul kan de chi kor che wo woniam kor bo wo woniam. Alet cha ga ju ke cha ga jo kire no yana chwa kor chwa je lutin kemichi jen ba ba je lunka ke ka gwaten be. So for that reason Dr. Machar is very important at this point no jen be mal no ko cha ona ne dial dio je te rona tem right now amala dien cha no kan right ni kan ke election right ni kan ko mu jen kwa kilo jo please so Sudanese gor kan mal first chicken gor ko inquiry mala kon benjen
mal no ni mi chawo mal by the way ti so dan che mal che be jekaro ada be jeka che ramadan la peace partner ka jala dar ko char che kon kamra ri ti gen and then be ko le ben nyur be kan do dam na nyam mo ba kulat so ci kir eno che mal che de lat kam do karo ada tel rami mo me de la no an kon ngak tine ke re ka bi la ro jin bi mal bi lat karo ado karam dan yen gre jeno ci ka ci mal che de ben ere ma char chala re ti geno che ko re ti gen but ci pinya tama che te mal ko ti ka tan wer we ti la nu re ma char je la re ga re ke so da cha yen tama ngu ko le coordinator che ro ga na ke telephone dore ke liu cha ke SSPD National Security Service te dore ko le re ka nga ke dial surveillance cameras they are everywhere anga ku kuna le jogo yen te ara chondun ka jano te re ti gen so at this moment ci ma char che te ke ten kon lat ko dien but chane ne je ker me yadit che goro te mal me be ne jen menen yene wo korte tin all the time so no mo de yene ngaji no so reng ma char we barar bala jen mal ko jaram dana la father of peace no kir father of destruction shirmana ngai kon yerna wech can this million of US dollar tin la jika kaliet jika ka goal woga ka jemne ken de kon la ne ken yadi ken support rega ken and dio je te garam shaling mila financial and planning or something like that core ke minister me cha wuj pan ke je by the way chemi cha la da wude cha le bana ba ke chenge da ne choro da kwal no ka cho ke ka gwa chal ke me ke border normally cho ke $30,000 US ti te ka pocket point US dollar ke core dung South Sudan bank choro bar cho ke right now would the minister pai nyok mu wai ka pan ka je wajen choro nyok bar ba chao ke chao nyok lu jok alo kir mi yadit mi yen ten kon le by the way bi aji no ne u je ji ka kwanya ngak u je ngak ka kwanya ngak alo ko let che je na chira mala lar ka no e joko tong nat ka met ko yo ba ko we ngak ene dial shi ka kwal so kene dial ti mu je ka ngwana ko ba run ba ko le te ne ti moto ba we ti ba o ke you know ajen ta lalat ke chwara mo chwar be mo ke dundu run mi te gere mo chiwo ji run bien dial yene dial ko ci mi den dial e nangre ri ka ke ba yin ke jake ajala lat ke ram je ni chiang la gore no ne dial bi ke liu ke jake en ran ke liu be goro bro da ke jake I don't know menga yen store na me dung man chwal ke but ko la gwa men je de lar ko no ne ngayen dit diden dan dio je ramangech dida mo be men lar yemes ka dob dan ye linga ja why one day ke ta me shiwa wa kill man chala kill cha chenga je ga long so me ya chenga je ga long then charo cha chenga je ga one and then from there charo da bar you know mi charo da baro jen cho we gwara dien charo da gur mi chama ka kor first ni then gwa mo che wudit che wudok che wachwat and then gwa mo che lunjok gwa de da na ti di al te tin kana le di al ne de ko ne cha chenga je ano mi cha ben kudi no ano che ga jogo no che lunjok cha nen you know mi cha ne no cha gu no jen che dok cha jogo no kel ka mi che le dok lungo no ano we chu mi ni den cha na nyot par ko no te nial na jon ngi to ne nyen ga to ya ju cha to ka tiul ka to men tin ja ne mi jira am no go bu mit ka tiul mo bro do dil kap ka shoka no chwa nong ne ke chwa to ni je chenga dara bana jien ka ja mene mo chi chenga mo che ben jene dia tin kon gor ga we ngwa da mo che jogo no ka baru dun ka nguda ka choka tana je ke chine ro ku chine de lel ka kot che jo tere ma bia shura ka jo no tel mlari du nar kep ka shura wona gwa da dan enti tiol ti ka tin yal tong mi tiol ko la por mishina we yo chero da bar ka ko lo nanga na nyal china ko chup nu gwa men nan ka pin no men ko goro bana kal pinjana joga ke enta me shura kele me no che je ka bech shura na me che luang yana la wo ku chu ka man do dien no a system melade okay mukuna lo wi na ro ka shugo do dia no chuna yu kalpin chu ga de al ko na gwa mo yu pen no chura mo pen ka pen te ka ti joken chi ka tat chi kana jog do ne chu man ta ma ka ko kien ti chi langut na mo ajala lar ke di ramo mo gor jane dial buga we ka jakel ba ko lo pal pen jan ta dala te ka so kim yadin minen yana mo ko jan wi kwam
gurje enene dial to be tu ken ba ka moy ka door run mi tamben ba ka chu yak jan ta dalet kir mi yadi so jan ta da lalat ke bo a dictator la gor ne dial ber ka te kon lede ne dial ba ka matin gan dial run tel gwa bran bela kairar ka je so jan ta da lat ke kir mi yadi mine ne kir wo je chormo ka kwanya chormo wo je chormo ka kwanya chor do dien gor kiro run te dial ti ba ka ko dial and very good example jenelo ci konen ka konen te kon chane dial kon te let ka finance ken petroleum all of them chaga yen kare ti jena tedi nim right kono kare ti jen ke blue house ki ka national security service detention facility dan men mala na yangaten awodi kir chaga kalpin la gujino kir mi cha kwan okay ani wo baror la woriang ko kir ram gor jeno chetetana cheriang bad bay kulo kwan bro do riang bukulo kwal so me kana kwala gwa nen gwa mo be yishu jago ba yeke so jen ta da let kir mayadi ro reje so wonyi mishit kana mo de laro wuje mo kana dak wuje mo cha dak already wonyi me kan dak wonyi me tike rule mo nong naro den tin kap ka ke men kan salary ko la kap ka but for that reason right now tell me shall kemal re wiki juba which mean that kir mayadi must go okay achirma na ngai kona the only person members of Sudan be serve Dr. Riek Machar jen gwa dana gore no de nyaka kon kelen bi atega mal bana je ka report dien bye bye